Madzi timamwa movutikira, timamwa mchitsime chakudambo. Oti panopa izi za wabweretsa bungwe ili, ine panopa ndi pakati pothokoza chifukwa timamwa kudambo. Tizikaloza malowo, mukhoza muona ngati unama chifukwa dasunthapo. Timatunga kudambo, pamene tapeza pena palekhako madzi poti pali madzi ambiri, pamene azimayi amatenga. Atamatha madzi aja, nomasunthiranso kwina kumene kumapezeka madzi ngati amenewo. Ndiye titakhala pasi pamudzi, pamene adzaganiza kuti koma tikoze chitsime cha pamudzi. Titakoza chitsime chija patokha, chimatikanikanso kupitiriza kuti chikhale chitsime chokhazikika. Ndeti mwamwayi pamene takabwera bungwe ngati linu kukoza chitsime chiti, kukoza chitsime chimenechi. Ndiye mavuto amene tidali nawo kumenekoko, nthawi yoti ya mvula ija, mvula ija ikagwa imakokola nyasi zonse zakumtunda ukatithira pa chitsime paja. Ndiye titatero tidaganiza zofula chitsime chokoka, komabe ngakhale tidaterobe makochezi aja amvula amapitapobe, timamwa nyasi, mabiba a anthu, agalu. Ndiye tero padali mavuto otsekula mimba, ndio mavuto amene timakumana nawo pa nthawi imeneyo. Chimene tingakambepo tsopano nuthokoza one, sitimayembekeza kuti tingapeze mwayi umenewu kutengana ndi mavuto amene tidali nawo, ndipo kuthokoza abungwe la Pump Aid kuti asasire pamwepa, apitirize pa zina zimene zingabwere, aziticheukira. Our method of delivery is at the moment is by direct labor. We do almost all the work. We have our own artisans, builders, and well deepeners, and people that actually go around mobilizing communities. So in future, we're looking to use other people, like other partners who can do that work with us. So we actually support them from the management and supervision point of view, and make sure that the quality of their work is good and acceptable. These communities are actually trained in not only in the installation of pumps, but also in the maintenance and operation of these pumps. So right from the outset, we teach them how to repair the pump if it breaks down, and to also to keep the premises clean, and we also teach them in hygiene education so that they realize the importance of water in their lives. Poyambirira madzi timamwa kuvitsime kumadimba, timachita ofukula kumwamwapo madzi. Nkhani ya mavuto kudzera ndi madzi, deralo lili ndi mavuto ambiri, kotero kuti panopo kubwera kwa makampani imene kumangira zitsimezi yachepetsanso mavuto ena amene dera mwanga analimo. Kutenga udindo wodzasesa pano nuwo wotsuka kuti chizikhala bwino. Ayi, tikhoza kusonkha ndalama uza amene amadziwa, eya, kusonkhana ndalama. Anthu ena akamafuna mwa madzi, maka amene zitsime zisadafikire, akumamwa madzi ku mitsinje, madzi oyenda. Ena na amene tikutha mwayi pa mtunda mwina wa 1000 meters kuti apeze madzi ogwiritsa ntchito ku nyumba kwawo. Ine noona kuti moyo pano posintha, chifukwa ngati pali chinthu chimene chimafunika zedi pa tsiku lililonse ku munthuso, amakhala madzi. Ndiye ngati munthu alikumana ndi chinthu chabwino tsiku lililonse, moyo akukhoza kukhala pamwamba.